Mga kasimanwa, iya kita makaron sa may F. Quimpo Street, dikara sa may Barangay Poblacion, iya sa banwa it Kalibo, kung sa siin ngani nagaumpisa dayon ro pagplastar it mga stall para sa rondaya karang flea market, mga kasimanwa, sa pagpreparar man, no, sa rondaya karang Ati-Atihan Festival 2026 sa raya karang buean it January, mga kasimanwa. So, kung aton nga mapansin, one way abi dikara nga lugar, mga kasimanwa, no, one way dikara sa may kalye it F. Quimpo Street. So, pwede pa man makaagi dikara ro mga motor, pila karon ka mga behikulo. Pero pag nagpuno eon ro pwesto sa nasambitan karon nga kalye, kapag napuno eon rondaya kara nga mga ginpahaom nga stall, hay posible imaw ra nga igapasarado, mga kasimanwa. Kay masyado na bira, pag dikara abi nga area, mga kasimanwa, no, naplastaran eon it rondaya kara nga mga bolante, mga nagapwesto sa rondaya kara nga stall, hay magiging crowded eot abi ra imaw ra sa sunod karon nga Dinuminggo, mga kasimanwa. So, rondaya kara nga flea market, mga kasimanwa, hay sakop nana rondaya kara nga kalye it F. Quimpo Street, dikara ron sa may Poblacion, Kalibo, hapit dikara sa aton nga barangay hall it Barangay Poblacion, Kalibo, mga kasimanwa. Ag temporaryo ana imaw ra nga one way dikara sa parte it rondaya kara nga kalye, mga kasimanwa, kay nagapadayon pa it pag-agabutan karon do mga vendors, mga bolante karon nga naga-occupy man sa mga pila ka mga pwesto sa nasambitan karon nga flea market, mga kasimanwa. So, aton karon nga iga-expectar pa, no, nga magadugang pa ro mga vendors karon nga magapwesto. Kay may pila pa dikara nga mga space pa man, mga kasimanwa, nga wa pa napwestuhan it pila naton kara ka mga bolante. Samtang pag napuno eon baga, mga kasimanwa, rondaya kara nga pwesto dikara sa may F. Quimpo Street, hay posible imaw ra nga igasarado, mga kasimanwa, kay grabe ra ka-crowded, no? Pag naumpisahan eon abi kara it pwesto ro tanan naton kara ka mga bolante nga magaigo sa rondaya kara nga stall, hay posible nga maging crowded imaw ra iya, mga kasimanwa. So, dikara sa unahan, may mga nakapwesto ngani karon, no, may mga nagabaligya eon dikara it sapatos, mga eambong, perfume, and mga cellphone cases, mga kasimanwa. So, raya ro sitwasyon makaron iya sa aton kara nga kalye para sa pagpreparar, no, it aton kara nga lokal nga pamahalaan para sa paabuton kara nga Ati-Atihan Festival 2026, mga kasimanwa. Ag samtang, no, dikara man sa aton nga dekorasyon it aton kara nga Barangay Poblacion, nakaplastar man kara do mga lanterns, no, para ngani sa December 10 nanda kara nga opening of lights it nasambitan karon nga barangay, mga kasimanwa. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.